Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon iktha. Khanduli Amei Forest Beat Office along pangthekthekthe atum katengkheng dam. Patumi niphai 17 arni porphai 10 anerlo chitim malom Khanduli Amei Forest Beat Office along pangthekthekthe atum katengkheng dam. Birta kelongpon atengke Beat Officer aphan kelang un-e ajoinesi alangliphan kelongle ajoinesi ahem konglong kethengpi pusi nangchethandun. News Desk Reports, Karbi Anglong TV9 News. Kethengvek adim dak ma ante hala? Tovar ma, oh, tovar di. Oh. Kene ketheng ahut mane nanglitum staff do ma dak? An chobom. Oh, ma thengkang der ma damjui lo he. Oh, pu alum se ka? Hala, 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 hala. Oh. Target binong lo di. Acha. An chobom amonit han chinine lo ke. Inut arta ningkan 50 Ramnayak pu abangphu Karbipi aphan kacholangremji kabor-i. Duarbagori lakha 26 constituency keparlo jasemet Kohora Ethnic Village along pini Karbipi aphan Ramnayak pu abangphu meklangno kachoklemji kabor-i alam ke keklang. Pherangke pen birta keripdun long ateng ke Ramnayak pu abangphu lake Kaziranga National Park Forest Department alongsi voreng kachoklemdun. Bonta inut Karbipi arta ningkan 90 aphan kepajoiji pura chongthu chobai pen vantesi cholangremji aphan bor-ilo. Sitame Ethnic Village Resort along achokumar atum thekdun longloksi nepdun cheklo. Bangso pen puthot Dolamara Police Station OC aphan birta palisi Dolamara Police Station OC vang pen Ramnayak pu abangphu aphan hem kangsam bengpon cheklo. Lapen case number Dolamara PS number 3 2025 pabonponlo. Lapen pu arat pen choningripon ke Ramnayak aphan ke ahok akangsai pivek nangji lapen POCSO Act aron ateng pen ingsai nangji pusi rat pen choningriponlo. Bangso atengsi Dolamara Police Station OC pen rat aphan klardak pen pachinipon ke POCSO Act aron atengsi ingsaipon vekpo pusi lamthe paklangpon. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Kohora along labangso ghotona aputhak nangli pan. Neli kachinidun ke nelitum adak non Ethnic along nelitum hotel kimi pi le he. Ta kimbom ahut amat ke pot ke hala lo Ram Nayok pune pine he. Labang hala Deosurbe inut Karbi osopi van pi le he. Ke hadak atum la hotel staff atum si ne bonong he ketheklong ke dak staff atum ketheklong abang ke mane oso na piri plok eran lo. Kelong si staff atum theng si nepsi kopine lo aso staff atum aso kopine lo ke dak pen aphi dak Dolamara thana phone nang call lo ke Dolamara thana than somjai lo. Mane lason pute sodak pen ingsai nangpo pu alam lo. Sorkar aron pen. Lipsong Rongphar atum kachesongpon aputhak pherangke atum along birta nangpachinidun. Sonsi, Therepo niphai 18 arni, PGR VGR aputhak longwal kedamji aphan pura Den Arong ahithi pen Diphu an akeng pen kedam kachesongponji aphan Den Arong ahithi along pen kachesong padoponlo. Bonta kachesongpon abangphu atum aphan police mate raikom saike atum pen kachesongponji atum aphan khamkhidun chek. Bangso kachesongpon asai padengpon longledetlo. PGR lapen VGR kachesongpon abangphu atum akemangpon ke Den Arong pen Diphu an akeng pen lok kachesongpon aphansi mangponlo. Bonta pini abangke bangso kachesong abangke police atum khangcheklo. Bonta non kevangji Therepo niphai 26 arni pensi puthot chesongponji pusi birta pachiniponlo. Lasi lahai alamthe ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kachari atum kaphere ajoksi lapuson kachesong asai nangpadengpon longledet ma pusi Lipsong Rongphar atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Tangte Lipsong Rongphar kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Phuloni pen Arun Kathar, Karbi Anglong TV9 News. Lo kachesong abang Den Arong pen Diphu an lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam dak Den Arong pen ha Diphu Toklok an ke ekeng pensi dampo. Lasonsi che rat chingthurponbompo, rat pen kachingki chethan padoponbompo pusi chesiklo, Den Arong pen nangcheng nangchenglo. Sitame Den Arong ahithi kilit pen mate Den Arong ahithi kepar pen ke hadak masi nelitum aphan nangkhangcheklo, nanglitum chesong longle, dam longle, non ke soluk sodak do pu alam si puthurong. Tangte non ilitum Karbi Anglong along ke Karbi alongle, Karbi ahem, labangso alongri ahemphu ke Karbi putangte pini ilitum ereng sodak, elongle phelang kangbo, ehem nangkaparu, ehem nangpanohok nangketheng nang eman ampeng kave pu-an ta chesong longle pu-an lo pulo tangte lapen anparpisi ningduk nanglang. Lasi alabang ke anu kaprek an putha mathai ave, lake non Team Karbi Anglong kachari atum abidi langno. Team Karbi Anglong kachari atum abangsi labang ke parok aso aphan la-ansi kapathelo, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta Karbi saise pusi pusitame pini Team Karbi Anglong ta la-ansi bang parok aso aphan kapathelo, parok aso aphan kapherelo, pini ereng sodak elongle phelang kangbo apor ta Karbi atum aphan ke nanghem pen nangtetri, nangse ta chepadori, chesong ta chesongri, nang-arjap ta nang-arjapri pu-ansi nangpinchong thunon Karbi aphan nangkapavirji atumsi klemrong. Lasi athepi ke labangso a Team Karbi Anglong netum ta Karbi tiho, ne ta Ronghang tiho, ne ta Tisso tiho pu, Tisso Ronghang netum ta Karbi tiho, go back pu nangpuri, go back kali, alanglitum jongsi Karbi Karbak aso ahokpet pulo tangte pini laso angdeng klem jonghe law and order pini situation kroikre puchot. Tame pini law and order situation kroikre puvoiphit tame lake komatlo pulo tangte amutpi ke lake pini Tuliram Ronghang akehai atum pini kaparting abidi langno si pini Karbi atum chesongdetna, Karbi atum ase chepadodetna, Karbi atum thurdetna pu jongsi nangkeber si pini dak Den Arong ahithi along nangkhangchek. Lasi netum kaphere ta kali, kamatha ta kali, the non kachesik chedang apor alanglitum abang chuningrilo, la arnisi nini sang chetha pulo, lasi niphai 20 aphi lone ma niphai 25 aphi ne abangke puthotsi Den Arong pen Diphu an ke Toklok la rat kangthur akengkam rat pen kachingki kachethan pen abangke labangke nelitum abang chengponpo lapu jo. Lasi halaso along abangke non jasemet pet abangke ilitum keklem kedam, ilitum keklem kedam kapatirpi pon abangke hala abang jasemet pet abangke non rat atum kethur, rat atum me keprang ne kenangsot. Lasi arnisi pen pulo, pi apot ma pulo tangte pini Karbi atum alongle phelang jokjelang, Karbi avi kibu ingtontelang, Karbi atum kerem nang, Karbi atum katherak nang non adeng ingtontelang, jun ipleng un isdolang. Ahut isi Karbi atum ke Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikoklo, dome thangme.